صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام أحل مشتاق صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام فحنا مشتاق صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام محنا مشتاق
الشذي خبري يا نسيما عن مغرام شذي عاشق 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 الأنوار خبري يا نسيما عن مغرام شذي والهان خبري يا نسيما عن مغرام شذي والهان عاشق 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 الأنوار المغرشد والآن المغرشد والآن خبريا وسيما خبريا وسيما
وسيما قبلي يا نصيبا المرشد والهاب المرشد والهاب بيّن لي في غرامي طال مع عشق جمالا بيلني في ظلامي طالما عشق جمالا يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بشفاعة يا مقرب يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة أنا غفر يا المصيبة غفر يا المصيبة المرشد والهاب المرشد والهاب غفر يا المصيبة غفر يا المصيبة المرشد والهاب المرشد Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Kita masih membicarakan tentang adab-adab bakawan. Jadi intinya Imam Ghazali menyuruh kita jangan tapi banyak bakawan. Karena ada adab-adab yang mesti kita kerjakan. Amun hendak bakawan jua ujar Sidin, cari kawan-kawan nang punya kriteria nang Sidin sambat di kitab ini nah. Yang pertama, orang yang berakhlak mulia. Cokolalah, ya kah? Hah? Iya kah? Halaman 185 lah. Maka janganlah engkau bersahabat dengan orang yang jahat perangainya, yaitu orang yang tidak dapat mengawal dirinya ketika marah dan ketika ia diserang oleh nafsu syahwatnya. Kada kau mengawal tuh kada kau mengendalikan diri. Jadi akhlak mulia itu banyak. Cuma almarhum guru sekumpul, beliau itu merangkum nang artinya inti daripada akhlak mulia itu Jisidin pemurah dan peramah. Pemurah dan peramah. Nah, pemurah itu artinya kada pemalar, peramah itu ya kada cepat marah. Ibarat marah juga kau mengendalikan amarahnya itu. Memang dalam hidup ini banyak hal-hal nang maulah kita ini kadang-kadang emosi. Tapi sebagai orang yang beriman, kita dituntut mengendalikan emosi itu. Arti mengendalikan emosi itu, kita bisa menempatkan emosi atau marah itu pada tempatnya. Apakah sesuatu itu memang pantas
untuk kita keluarkan amarah kita atau kada. Rasulullah itu sidin kada pernah marah kecuali ketika hukum-hukum Allah dilanggar. Kalau selama menyangkut pribadi sidin gak ada pernah marah. Sidin dihina orang, sidin dicaci maki orang, sidin disambati orang. Dalam Al-Quran Nabi itu disebut majnun, gila oleh orang kafir, disebut sahir, tukang sihir, disebut kahin, dukun, disebut pendusta, macam-macam galar Nabi itu. Bahkan disebut abtar, inna syani'aka huwal abtar kan. Nah, jadi abtar itu dulunya itu galar Nabi nang disematkan oleh orang-orang musyrikin. Apa arti abtar itu? Yang terputus, yang terputus dari kebaikan, yang terputus dari keberuntungan, bahkan terputus dari keturunan. Nah, lalu Allah nang membela baginda Nabi, ujar Allah, inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya yang membenci engkau wahai Muhammad, dialah yang abtar. Dialah yang abtar sesungguhnya. Dialah yang terputus dari kebaikan yang sebenarnya. Macam apa sayangnya Allah lawan Nabi. Nabi nang dihina, Allah nang membela. Ya luar biasa dah. Nabi nang dihina, Allah nang membela akan. Di situ menunjukkan betapa cinta dan sayangnya Allah lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hendak bakawan itu jangan bakawan orang jahat perangai. Man sahibal asyrar sara minal asyrar walau kana minal akhyar. Siapa bakawan orang buruk, orang jahat, orang kada baik, dia akan jadi kada baik sekalipun dulunya dia orang baik. Walaupun asalnya baik, tapi karena salah pergaulan nya menjadi rusak, nya menjadi jahat, nya menjadi kada baik. Nah, jadi akhlak mulia itu menurut penjelasan Guru Sokumpul tuh dua aja. Pada intinya tuh nang lain itu cabang-cabangnya aja, cabang-cabang aja. Bila kita kawa besi nang dua nang ini, kayaknya nang lain tuh mengiring aja, kayaknya datangan aja kawa deh kita. Allah beri aja kena sifat-sifat nang lain itu pemurah dan peramah. Itu. Guru Sokumpul tuh sidin. Peramahnya luar biasa. Sidin dihina orang, dimusuhi orang, malahan didoakan sidin. Menurut cerita dari Habib Ahmad Al-Ahdal, anak angkat sidin, nang pernah melihat guru tengah malam tuh berdoa, ya Allah ampuni ulun, ampuni kawitan ulun, ampuni bini-bini ulun. Nah, guru kan 6 kalau sempat berbini dah 6 orang lah. 3 nang dilapas sidin, 3 nang artinya nang sampai sidin wafat itu nah. Doakan sidin tuh. Ampuni anak-anak ulun, anak-anak angkat ulun. Anak-anak angkat guru banyak bisa anak angkat banyak. Nang luar biasa ada ampuni ura-ura nang memusuhi ulun, nang membenci ulun, nang menyambati ulun. Didoakan guru lagi. Peramahnya sidin toh. Kalau pemurah bang ada kisah guru nih. Pemurahnya ada kisah. Masya Allah. Menurut cerita Guru Saifuddin Zuhri, Guru Sokumpul ini sidin atas perintah Guru sidin. Bersedekah itu seminggunya 1 miliar. Jadi sebulan 4 miliar. Itu nang rutin. Ditakuni Guru Saifuddin Zuhri, Guru Banjar Indah tuh. Mana guru duitnya? Ujar sidin, duit Allah Ta'ala juga. Itu orang wali itu duit di tangan aja. Ada masuk ke hati.
Menurut cerita Habib Hanafi Hariri Bahashim, pernah di kiau guru sekumpul betengah malamanan, sekali masuk ke rumah berduaan aja nih, ada kotak mie Indomie, sangkaan bus Indomie kah aja hilang wadah guru memberi ada 12 kardus, 13 kardus kah, 12 kardus kah. Nah, sekalinya napa itu isinya duit 12 miliar 800 juta. 12 miliar 800 juta. Ujar sidin beb bagiakan beb lah duit nang ini. Pian jangan mau ambil beb aja jatah pian ada aja. Tuh jatah orang-orang fakir miskin. Nah, guru kada hendak diketahui bersedekah nang 12 miliar nih toh. Sampai sidin meninggal hanya jatah kisah Habib Hanafi Bahashim nih. 12 miliar 800 juta kada ada dikurangi itu pian jatahnya ada aja bipa menjulung sidin amplok belain isinya berapa ini tukang bagi nih berapa diberi 100 juta isinya pemurahnya sidin dah. Nah karena itu nampak Allah membalas kebaikan sidin. In ahsantum li anfusikum. Jika kalian berbuat baik, kalian berbuat baik untuk diri kalian juga. Macam apa? Allah balas kebaikan guru sekumpul itu macam apa? 20 tahun sudah sidin meninggal, jamaah haulan tuh kada denang bedikitnya. Bebanyak tarus. Kalau tahun 2023 tadi, tahun 2023 itu nang hadir berapa? 3.200.000 kah? Nang ini 4.100.000. Ada usah di sekumpul kita dibungin aja gin. Tahun dahulu kita mengadakan live streaming itu 700-an. Persiapan nasi 500, nah hadir 700. Aduh mayu ay. Untung santri dimasakkan. Santri kada usah dibagi semalam. Tahun ini kita persiapan 1.500, ada mayu juga, nah, 2 kali lipat. Nang haulan malam Kamis tadi, nasi, ada mayu juga, kan hari hujan tuh. Hari hujan ada mayu nasi. Jangan ada hujan, begini banyak nang kelaparan datang. Nah, tapi alhamdulillah, res area, warga Bungin ini alhamdulillah. Padahal nang maada akan itu napa? Suahkah kasa kumpul 4 pengajian guru, ya ada suah. Letak uniha, suahlah hadir ke pengajian guru, suahlah berdapat guru, suahlah bersalaman non guru, ada suah. Tapi Allah nang meletakkan kecintaan di hati orang-orang itu untuk mengimpakkan, mengeluarkan sebagian harta sagan guru. Itu balasan Allah lawan sidin, buah kebaikan sidin juga. Orang ringan hati bila mendengar haul sekumpul ini ringan. Ringan hati hendak mengadakan rest area, hendak mengadakan makan gratis, minum gratis. Kalau malam Kamis sudah ada, ujik gratis sudah ada. Nah, luar biasa lah. Ujik gratis ada, sudah dibungin nih. Nah, ujik gratis, dia mengantar jamaah haul sekumpul ke Bungin. Nang hujan, ada mayu nasi. Ibu syukur benar, ada hujan semalam tuh. Ya ada hujan. Tapi alhamdulillah banyak rumah-rumah sudah dinaiki orangan. Itu karamat siapa? Itu karamat guru. In ahsantum li anfusikum. 1 miliar seminggu, namun seorang sayang. Sebulan 4 miliar. Bisa melihat 2 miliar aja. 1 miliar itu 1.000 juta. Tuaran kerupuk hibak langgar masjid nih. Kira-kira. Dan Sayyiduna Alqamah radhiyallahu anhu telah menghimpunkan
segala akhlak yang baik itu dalam wasiatnya kepada anaknya ketika ia hendak mati. Alqamah berkata, "Wahai anakku, apabila engkau mau bersahabat dengan seseorang, maka buatlah persahabatan dengan orang yang pertama, apabila engkau berkhidmat membantu kepadanya, maka ia akan memelihara akan dikau." Bila kita bantui, inya akan memelihara kita, menjagai kita. Tanda inya tuh membalas kebaikan kita lawan inya. Walaupun kita kada berharap, Sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpin kaum itu khadim, pembantu bagi mereka. Kayak di pondok nih, guru-guru tuh khidmat, membantui kepada para santri-santri. Membantui bontongnya, membantui, memberi makani, membantui kam dalam urusan ibadah. Bayangkan, besusubuhan digarak sudah. Maka kulirai ada nang kada kawasa kali digarak, 2-3 kali digarak. Han membantui benar tu ikam sagan beribadat. Ya kada? Bila mengantuk berjalan pulang si guru ni nah mandiri akan, bukan benci, bukan sarik, tanda sayang guru tu. Makanya bila majelisnya ada nama mengantuk berjalan pulang si guru ni menggerak sayangnya, amun kawitan ikam kira-kira kayak itu kah? Subuh menggerak lah kawitan kira-kira. Ada ajahan, ayo abah mama. Nih, anak pian bapak dia pian gak ada menggerak dia. Kayak apa? Kayak apa? Guru sayangnya. Nah maka orang yang akhlak mulia tuh bila dikhidmati, bila dibantui, menghargai, ikam mesti menghargai lawan guru, maasi lawan guru, membantui lawan guru. Membantu tuh bila kada kawa maringanakan beban sidin, jangan memusangakan sidin. Nah itu. Yang kedua, apabila engkau bersahabat dengannya, maka akan bertambah nilai dirimu. Bila kita tuh bakawan seseorang itu bertambah nilai kebaikan pada diri kita. Bertambah nilai kebaikan pada diri. Imbah bakawan sidin itu bertambah rajin beribadat, bertambah rajin belajar, bertambah rajin mutalaah. Nah baik, orang tuh dikawan itu. Yang ketiga, apabila engkau ditimpa kesusahan, ia akan turut sama menanggung kesusahanmu. Ia akan turut sama menanggung kesusahanmu. Ini banyak kawan tuh hanya ujar rumah ramajo di meja makan. Kalau urusan nang kawan nang makan, wah banyak aja nah akun mengawani. Tapi bila nang urusan nang di pintu penjara, siapa akun mengawani orangnya aja. Artinya banyak teman di waktu senang, tapi sedikit sekali kawan di waktu kesusahan. Nah, ulang nang punya akhlak mulia, bila kawan itu dalam keadaan susah, inya kada akan meninggalkan kawannya itu. Yang keempat, sebenarnya ini masukkan nang 2 hal nang ujar guru sekumpul tadi. Pemurah itu pemurah. Apalagi kawan haratan susah, maginya dibantui. Mun guru sekumpul tuh jangankan nang kawan nang baik lawan sidin, nang kada baik aja sidin pemurahnya. Daripada baiknya akhlak guru sekumpul tuh lah. Orang tuh ada baru di Martapura, guru juga. Kisah guru Muas itu murid guru sekumpul nang senior tuh, nang
diamanahi guru mengajarkan malajari anak guru amin lawan HP itu guru muas na malajari itu ke rumah datangi. Jadi guru muas berkisah bahari itu ada guru nang benci lawan guru sekumpul, nang benci lawan guru sekumpul tuh menyambati itu Pak. Sampai ke guru nang menyambatin itu nah ditulakakan haji oleh guru sekumpul. Tulakakan haji. Berat ini, berat benar. Guru muas ya, aku udah sanggup di sini. Nang jahat lawan seorang, nang kada baik lawan seorang. Tulak bahari kan besatur tulak. Kalau ada di nang baandri, wah ini Bang. Bahari bila satur tulak, bahari satur tulak. Jadi nang benci lawan guru tuh ditulakan sidin haji. Hanyar di guru muas mbaditan haji, ulahakan guru sakumpul rumah pulang. Orangnya masih 4 mintuha, gurunya aja ulang guru rumah. Ayo, cuk aja karamat guru tuh luar biasa. Nang benci lawan sidin, tulakan haji, ulakan rumah. Namun kita hapus di pang ada di rumah nih tuh. Bila benci lawan kita nih. Yang keempat, apabila engkau menolong akan dia, niscaya ia akan membalas kebaikanmu. Yang kelima, apabila ia melihat akan kebaikan daripadamu, niscaya mengingat ia akan dia. Nah itu orang kawan yang baik tuh, bila kebaikan kita ini teringat. Ada banyak orang wah ini nang kebaikan orang tuh model dilupakan tuh nah, ada ingat lagi. Kita ini berbuat baik kada hendak diingat Pang. Cuma orang sebagai nang berakhlak mulia, seseorang tuh bila punya akhlak mulia, dan ini hantamannya ke diri kita Pang. Bila kita hendak punya akhlak mulia, apabila ada orang yang berbuat baik lawan kita, kita mesti ingat kebaikan orang itu. Yang keenam, apabila ia melihat pada dirimu kejahatan, niscaya menutupi ia akan dia. Nah ini nang kebanyakannya bila nang kita besi kawan urusan nang jahat, umai seberakan kasana kamari, seberakan kisahkan kasana kamari. Memang kalau masalah nang kada baik itu ada tarus pada diri setiap orang, ada tarus. Kecuali Nabi aja nang sempurna. Nabi aja nang sempurna dari makhluk Allah nih. Nang lain tuh kada ada sempurnanya. Bila hendak melihat aib tuh pasti ada. Pasti ada. Nah kalau kita ingin punya, kalau kita nih termasuk golongan yang berakhlak mulia, bila ada melihat kejahatan artinya nang kada baik di wadah kawan, tutupi, jangan disebarkan. Man satara aiba akhihil muslim fid dunya, satarallah aibahu fil akhirah. Siapa menutup aib saudaranya nang muslim di dunia, Allah tutup aibnya kaina di akhirat. Nah ini nang kita cari nih. Amun kita berpikir kaina di hari kiamat, ketika semua mata memandang kepada kita, karena terkumpulan di padang mahsyar, disuruh Tuhan, ujar Tuhan, iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Itu di Quran dah. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Surah Bani Israel tuh. Setiap orang kayaknya diberi catatan, buku catatan amal nang terbuka dan disuruh iqra kitabak, baca catatan nikam itu. Maka nengaran catatan kita nih kita tahu benar artinya nih nang kada baik ada, nang kita sembunyikan waktu di dunia tertulis, terpampang dan harus dibaca. Bila nang masih tak tulis harus dibaca, ada kau diliung-liung. Pada hari anu aku melakukan ini di tempat ini, jam ini. Ada kau kada. Nah jadi amun kita tutupi aib saudara kita di dunia nih, kada kita sebarkan, Allah tutupi catatan-catatan yang kada baik tuh, sehingga ketika kita disuruh membaca,
kada akan tertulis lagi bacaan-bacaan yang kada baik nito. Nyaman aja, nak sekira jangan tasupani di akhirat, di dunia tuh nah tutupi aib orang di dunia nih nah, jangan hendak menyumpanakan orang. Apabila engkau berkata, niscaya membenarkan ia akan perkataanmu. Yang kedelapan, apabila engkau mengusahakan sesuatu perkara, niscaya menolong ia akan dikau. Yang kesembilan, apabila engkau berselisih dengannya dengan sesuatu, niscaya mendahulukan ia akan dikau. Nya bakalah bila kita bahwal, bakalah. Nah kayak itu kita nih nabila hendak termasuk golongan orang akhlak mulia. Lawan siapakah kita bakawan? Siapakah kita bakawan? Bila takana bahwalan, baka kancangan pandir tuh bakalah gen. Apalagi nang diwalakan masalah politik, nang kada panting, nang masalah nang sepak bola misalnya. Wah, ikam harap mana Ronaldo Messi kah? Ujar. Aku harap Messi ada Ronaldo, oh, bakalah yanai. Luput benar gitu. Dan berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, inna akhakal haqqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyamfa'aka wa man idza raibuz zamani sadda'aka syattata fika syamlah liyajma'aka. Artinya saudaramu yang sebenarnya ialah orang yang selalu menolongmu di waktu senang dan susah, dan ia sanggup berkorban karena memberi manfaat kepadamu, dan ia sanggup memecahkan mengkocar-kacirkan, itu artinya mengkocar-kacirkan segala urusannya, nyahakun berkorban biar kocar-kacir urusannya, biar hancur urusannya karena menolong engkau dalam menghadapi bala dan ujian. Nah itu bujur juga adalah nah akun berkorban nang kayak itu nang bujur-bujur sahabat sejati ngarannya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ujar guru sakumpul, bila berzikir itu bakawan lawan Allah. Bila bersalawat bakawan dengan Rasulullah. Bila membaca manakib orang-orang saleh bakawan dengan orang-orang saleh atau para wali-wali Allah. Nah jadi mencari sahabat nang macam ini ngalih bang, nang dibaca tadi. Sudah bila ajan dari banyak bakawan, bahwa banyak berzikir bakawan Allah Ta'ala tak. Nah, bakawan Allah Ta'ala, nah apalagi sudah. Bila bersalawat bakawan Rasulullah. Apalagi ini bulan Sya'ban nih, bulan Nabi nih, Sya'ban. Bulan Sya'ban nih bulannya Rasulullah, banyak salawat nih hidup satu Sya'ban nah sudah nah. Hari ini satu Sya'ban pas nih. Rajab bulannya istighfar. Sya'ban bulan salawat. Jadi banyak salawat. Tambahi salawat kalau di bulan lain 100, mulai hari ini 200 tambahi salawat. Kalau di bulan lain 500, mun kawa 1000 bulan nang ini. Nah, artinya kita nisfu Sya'ban sebagaimana tahun-tahun sebelumnya, nah, habis nang acara kayak orang kita kan baca Yasin 3 kali, sembahyang tasbih, sembahyang hajat kan. Kita baca lagi dalail sahataman malam nisfu Sya'ban nita. Insyaallah Jumat, kalau Jumat dudinya kan nisfu Sya'ban dah. Imban nisfu Sya'ban para Ramadan libur pulang santri itu. Imong benar dengar libur. Nah jadi ada amalan di bulan Sya'ban. Ini khusus Sya'ban. Dalam kitab Nuzhatul Majalis disebutkan ini selama Sya'ban zikir. Nah jadi bila berzikir bakawan Allah Ta'ala. Alah. Apalagi zikir nih, ada zikir nang harap diamalkan, baik diamalkan selama Sya'ban. Dalam kitab Nuzhatul Majalis disebutkan riwayat
siapa membaca zikir ini nah, Allah beri dia pahala beribadah 1000 tahun. Wa maha anhu dzunuba alfi sanah. Yang kedua, Allah hapuskan darinya dosa 1000 tahun. Nah, yang ketiga, wa yub'atsu minal qabri wa wajhuhu kal qamar lailatal badar. Ketika bangkit dari kubur, wajahnya kaina bercahaya seperti bulan purnama. Oh, ya apa bunga sebenar ya bulan purnama nih tuh. Ketika bangkit dari kubur, wah muhanin bersinar, nah kayak purnama. Wa kutiba indallahi siddiqa, dan dicatat di sisi Allah termasuk siddiq, wali. Nah, jadi walinya dicatat di sisi Allah termasuk golongan wali. Ayo, ini dicatat di sisi Allah, bukan yang mengaku-ngaku wali lah. Nah, nggak ada. Nah, amalkan zikir nih kalau di sekumpul, kalau dijadikan orang wirid bang, saben habis sembahyang, biar sekali hai sembahyang sekali gin. Napa bacaannya, napa zikirnya, napa ngetakan lah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Sekali jam baca. Amalah zikir nang hari raya sarajin doh, iyalah. Sekali baca. Apalagi kalau sembahyang enggak baca sekali. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Itu baca. Saya membacaan itu di 4 dapat. Pertama, diberi Allah pahala beribadah 1000 tahun. Nah, ini keuntungan umat Nabi Muhammad nih, walau umur pahandapnya tapi pembanyaknya berisi surga. Sepertiga surga nang luas tuh umat Nabi Muhammad aja. Bujur umur handap tapi ibadahnya bernilai luar biasa. Kayak tadi nah baca zikir tadi nah dapat ibadah 1000 tahun. Kayak berumur 1000 tahun ninya. Yang kedua, dihapus dosa 1000 tahun. Nah, yang ketiga, dibangkit dari kubur wajah seperti bulan purnama. Yang keempat, dicatat di sisi Allah wa kutiba indallahi siddiqa, dan dicatat di sisi Allah sebagai siddiq, sebagai wali, sebagai kekasih daripada kekasih Allah Ta'ala. Hanya membaca la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, wala na'budu illa iyyah, dan kami kada akan menyembah kecuali akan Allah, mukhlishina lahuddin, ikhlas karena Allah. Agama, maksud agama ini ibadah itu ikhlas karena Allah, walau karihal kafirun, sekalipun benci orang-orang kafir. Apalagi kalau Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa ala sayyidina Muhammadin bil akhirin. Allahumma inna nas'aluka bi khairin ma salaka bihi nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarrin ma astazaqa minhu nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa ahlina wa auladina wa jami'il muslimina wal muslimatin al hadirin wal ghaibin. Allahumma aftah lana abwaaba khairi wa birrahmati wa barakati wa ni'mati wa barakati wa bissalamati wa bisihati wa balafiyah. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Ya muhwilal ahwal hawil halana ila ahsanil hal. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan ya walina wa khairan ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillah. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.